Hai semua, Assalamualaikum. Okay, so hari ni kita akan belajar tentang quantum mechanics. Don't worry about quantum mechanics, tak susah sebenarnya. Untuk quantum mechanics, dia sebenarnya macam ilmu makrifat sikit. Lagi banyak you belajar quantum mechanics, actually lagi banyak kita tak faham. Actually it's about proving the theory. Okay, quantum mechanics is about proving theory. Kita nak prove kita punya teori, kita nak buktikan sesuatu benda yang tak wujud. So, kita nak buktikan bahawa benda itu wujud. So, itu adalah quantum mechanics. So, don't give up. You all boleh belajar quantum mechanics ni. Actually, tak susah pun. Okay? So, sebelum kita belajar lebih lanjut tentang quantum numbers, kita kena tahu dulu perbezaan antara orbit dan juga orbital. As you can see, kalau you flip through your notes page 1, dekat situ ada bagi description tentang what is orbital and also what is orbit. So orbit is a pathway for an electron to travel around the nucleus of an atom. Jadi orbit ini adalah laluan di mana elektron kita bergerak mengelilingi nukleus. Orbit dan orbital adalah benda yang berbeza. So please remember, orbit adalah laluan untuk electrons, okay, and make sure you remember the definition. Orbital is 3D region in space around the nucleus where there is high probability of finding an electrons in the atoms. Kalau tadi orbit adalah laluan untuk electrons, tetapi orbital adalah location di mana kita boleh menemui electrons. Selalunya electrons kita akan temui dalam orbital. Orbital ini berada di orbit, okey. Jadi electrons kita akan find pada orbital lah. Kita ada 3 jenis orbital. Actually more than 3 orbitals yang you probably find. Okay, tapi tahap matrix kita akan belajar sampai di orbital sahaja. So the first orbital is S orbital. So this one is S orbital. S orbital bentuknya adalah spherical. Okay, dia bentuk bulat sahaja. And then kita ada juga P orbital. P orbital bentuknya adalah dumbbell shape. P orbital pula terbahagi kepada 3 jenis. Okey, kita ada Px di mana this dumbbell shape duduk pada paksi X. Kita ada Py di mana this dumbbell shape duduk pada paksi Y, and also kita ada Pz di mana this dumbbell shape duduk pada paksi Z. Jadi P orbital ada 3 jenis, Px, Py dan Pz. Next orbitals yang kita ada adalah D orbital. D orbital ada 5 jenis. Okey. Ada 5 jenis D orbital. Yang pertama adalah DYZ, DXZ, DXY, DX kuasa 2 tolak Y kuasa 2 dan juga DZ kuasa 2. Okey. So setiap orbitals kita akan menemui electrons pada setiap jenis orbital. Contohnya pada orbital S, setiap orbital akan pegang each orbital hold maximum 2 electrons. Okay, jadi kalau kita tengok dekat sini, kita ada 2s orbital. Contoh kita ambil 2s orbital. So this s orbital akan pegang 2 electrons. Maksimumnya 2 electrons, tak boleh lebih daripada 2 electrons. And then kita ada juga untuk Px. Px also pegang 2 electrons. Py juga pegang 2 electrons. Pz juga akan memegang 2 electrons. Okey, jadi total electrons hold by P orbital is 6 electrons. Okey, 2 electrons tambah dengan 2 electrons tambah dengan 2 electrons. Jadi P orbital boleh pegang totalnya adalah 6 electrons. Kalau tadi S orbital, total electrons yang boleh dipegang oleh S orbital adalah sebanyak 2 elektron sahaja. So kita pergi kepada D orbital. As you can see here, D orbital bentuknya adalah clover leaf.
Okey, dia ada 4 kelopak. Yang kelopak ni kita panggil sebagai loop. So, untuk di orbital pun sama. Walaupun dia ada 4 kelopak, bukan bermaksud dia boleh pegang 4 elektron. No. Semua orbital hanya boleh pegang maksimum 2 elektron sahaja. Jadi, these all orbital semuanya akan pegang 2 elektron. So, sini 2 elektron, here 2, dxy 2, dz kuasa 2, 2, dx kuasa 2 tolak y kuasa 2 pun 2. Jadi, total electrons yang dipegang oleh d orbital sahaja adalah 10 electrons. Okay, kita dah finish up dengan orbit dan orbitals. Now we move to quantum numbers. Ada 4 jenis quantum numbers. Yang pertama adalah principal quantum numbers, which is our energy level. Sebelum ni kita belajar n ni kita determine sebagai shell, betul? Tapi now kita panggil shell ini sebagai kita punya energy level. Okay. So, principal quantum numbers adalah tentang energy level kita. Kita akan tengok lagi, katakanlah n kita sama dengan 3. Okay. N kita sama dengan 3, jarak dia dengan nukleus lagi jauh berbanding n sama dengan 1. So, n ini adalah kita punya shell lah, nukleus kat tengah-tengah. So, di sini n sama dengan 1, di sini n sama dengan 2. So, di sini adalah n sama dengan 3 contohnya. Okay. L adalah angular momentum quantum number. Angular momentum quantum number simbolnya adalah L. Sometimes you akan nampak L macam ni, sometimes dia buat L macam ni. Okay. L italic sikit, sorry. Okay, angular momentum quantum numbers akan menentukan shape of the orbitals. Tadi kita dah belajar dah shape of the orbital ada 3 jenis. SPD. Okay, yang you akan belajar SPD dan F orbital. F kita tak belajar lah. So ada orbital S, orbital P, orbital D, orbital F dan juga so on. Jadi shape of this orbital, okay, is determined by the value of the angular momentum numbers. And then kita ada magnetic quantum numbers. Magnetic quantum numbers menunjukkan orientation of orbital in space. Maksudnya direction of orbital. Okay, sama ada orbital tu di position mana dia pointed. Okay, paksi Y ke X ke ataupun Z. And then kita ada juga spin of the electrons. Okay, spin electrons pula terbahagi kepada 2. Elektron boleh spin sama ada clockwise ataupun anti-clockwise. Okay, kalau dia spin clockwise, maksudnya dia positif setengah. Arrow dia akan tunjuk ke atas lah. Kalau dia anti-clockwise, so spinning dia value negatif setengah, di mana kepala arrow dia akan pointed ke bawah. Okay, as you can see, kepala arrow ni half kan. So that's why value dia pun half. Okay. Okay, kita tengok dulu principal quantum numbers. Principal quantum numbers, kalau you tengok pada you punya nota, I think nota you page 2 I rasa. Okay, principal quantum numbers indicates the energy level of the electrons. Okay, and can be denoted by integer 1, 2, 3 and so on. The larger the value of n, the greater the average energy of the level, and also the greater the average distance of an electron from the nucleus. Yang ni you boleh baca description of principal quantum numbers dalam nota, ada dalam nota you. So dekat sini kita boleh tengok lah, lagi jauh kita punya lagi highest the value of our n, so jarak dia daripada nucleus makin jauh dan energy dia makin higher. So bila energy tu makin higher, less stable kita punya energy level. So dekat sini I juga bagi pada you, kalau lah first energy level, maksimum electrons yang boleh dipegang oleh first energy level hanyalah 2 electrons. Kalau second energy level, which is n sama dengan 2, maksimum electrons yang boleh ada pada n sama dengan 2 adalah 8 electrons. Kalau lah third energy level, which is n sama dengan 3, maksimum electrons that can hold by n sama dengan 3 is 18 elektron. So y n sama dengan 2 can hold 8 electrons. Y n sama dengan
1 can hold 2 electrons only. Tapi kenapa pula N sama dengan 3 boleh pegang sampai 18 electrons? Okay, the reason is kita tahu setiap energy level akan mempunyai orbitals. Pada N sama dengan 1, N sama dengan 1 hanya ada s orbital sahaja. Okay, so that's why dia hanya ada 2 electrons. N sama dengan 2, kita akan ada s orbital, kita akan ada px, kita akan ada py, dan juga kita akan ada pz orbital. So pada N sama dengan 2, N sama dengan 2, orbital pada N sama dengan 2 adalah S dan juga P orbital. Okay, S orbital pegang 2 elektron, P orbital pula kita ada Px, Py dan juga Pz. Px pegang 2 elektron, Py pegang 2 elektron, Pz pegang 2 elektron. So di sini totalnya dah 6 elektrons. Jadi pada N sama dengan 2, total electrons yang dipegang equal to 2 tambah 6 bersama dengan 8 electrons. Okay, itu pada N sama dengan 2. Sebab N sama dengan 2 ada s orbital dan juga p orbital. Pada N sama dengan 3, pada N sama dengan 3 kita ada s orbital, kita ada juga px, kita ada juga py, kita ada juga pz, dan juga kita ada d orbital. Okey, 5 jenis d orbital pada N sama dengan 3. Okey, so sama juga macam tadi. Kalaulah N sama dengan 3, orbital yang adanya adalah S, P, Px, Py, Pz dan juga d orbital. D orbital ada 5 jenis. Okey, yang dx kuasa 2 tolak y kuasa 2, dz kuasa 2, dxy, dyz, d apa yang tak ada dxy, dyz, dxz. Okey, so untuk d orbital sahaja dah pegang 10 elektron. Yang p pula dah pegang 6, yang s 2. Jadi total elektron 10 tambah 6 tambah 2. So pada N sama dengan 3, total electronsnya adalah 18 electrons. Okay, so now is angular momentum quantum number which has the symbol of L. So angular momentum quantum number will determine the shape of the orbital. Value of L akan determine shape orbital kita. Sama ada orbital kita S ke, P ke, D ke ataupun F. Jadi kalau you tengok dalam you punya nota, buka page 2 tengok nota, angular momentum quantum number, kalaulah L kita nilainya sama dengan 0, itu korespond kepada orbital S. Kalau L kita value-nya adalah 1, itu korespond kepada P orbital. Kalau L kita value-nya adalah 2, itu korespond kepada D orbital. Kalaulah L kita bersama dengan 3, itu korespond kepada F orbital. Okay, and so on. Jadi kita kena tengoklah nilai kita punya L. Berapakah nilai kita punya L? Nilai L ini pula, nilai angular momentum quantum numbers akan bergantung pada kita punya principal quantum numbers, value of N. You can see here, takes on the value, L boleh jadi 0, 1, 2. Menggunakan formula N tolak 1. This means that an orbital with N sama dengan 1 can only have value of L equal to 0. Tapi kalau N sama dengan 2, L sama dengan 0 dan 1. So, nilainya, nilai untuk L, okay, value of L adalah from 0 to N tolak 1. Okay, contohnya, katakanlah I ada N sama dengan 2. Kalaulah N sama dengan 2, L will be from 0 to 2 tolak 1. Means L daripada 0 to 1. Jadi nilai L kita adalah 0 dan juga 1, which correspond kepada S orbital and also P
orbital. Okey, clear dekat situ? So, katakanlah sekarang kita ada n sama dengan 3. Kalaulah n sama dengan 3, L equal to from 0 to n tolak 1. Jadi from 0 to 3 tolak 1 from 0 to 2. So L equal to 0, 1 dan juga 2. Therefore kita ada orbital S, orbital P dan juga orbital D. Okay, so itu cara kita nak determine apakah orbitals yang kita ada pada n sama dengan 1, n sama dengan 2, n sama dengan 3. Okey, ini adalah contoh yang kita dapat. Kalaulah n sama dengan 1, jadi nilai L angular momentum quantum number hanyalah kosong. Jadi di formulanya kan n tolak 1. Jadi 1 tolak 1, so kita dapat kosong. So kosong correspond kepada s orbital. Okey, so 1s orbital lah. Okey, sebab n sama dengan 1, jadi 1s orbital. And then kalau kita ada n sama dengan 2, L correspond kepada 0 dan juga 1. It mean n sama dengan 2 ada s orbital, ada p orbital. So kita ada 2s orbital, pada n sama dengan 2 kita juga ada 2p orbital. Okey, 2p orbital it mean kita ada 2px, kita ada 2py, kita ada juga 2p, 2pz. Okey, kalau n sama dengan 3, kita ada value of L 0, 1 dan 2. Jadi pada n sama dengan 3, kita ada s orbital, kita ada p orbital dan juga d orbital. So ini akan jadi 3s, 3px, 3py, 3pz, and then kita ada 3d. Okey, maksudnya kita ada 3dxy, 3dxyz, 3d xz, 3d x kuasa 2 tolak y kuasa 2 dan juga 3dz kuasa 2. And so on lah. Kalau n sama dengan 4, kita ada sampai f orbital. Yang kat sebelah ni Madam tunjukkan perbezaan antara 1s orbital, 2s orbital dan juga 3s orbital. 3s orbital spherical dia lebih besar berbanding 2s, 2s lebih besar berbanding 1s. So lagi higher value of n, lagi besarlah kita punya size of the orbital. So ini contoh untuk px, py dan pz lah. Okey. So yang ini hanyalah contoh untuk d orbital. Okey, kalaulah n sama dengan 3, kalaulah kepada n sama dengan 3, untuk n sama dengan 3 kita ada 3dyz, 3dxz, 3dxy, 3dx kuasa 2 tolak y kuasa 2 dan 3dz kuasa 2. Okey, if kita ada n sama dengan 4, so sekarang ni kalau n sama dengan 4, so di sini akan jadi 4dyz, akan jadi 4dxz, akan jadi 4dxy, akan jadi 4dx kuasa 2 tolak y kuasa 2, akan jadi 4dz kuasa 2. Okey. Jom buat sedikit latihan. Katakanlah kita ada shells 4. Apakah dia punya principal quantum numbers and apakah dia punya value of L, apakah maximum number of electrons. Kalaulah shell kita ada 4, jadi principal quantum numbers di sini mestilah 4. Kalau shell 3, N dia mesti nilainya 3. Kalaulah shell 2, nilai dia N dia kat sini ada 2 lah. Okey, so kalaulah nilai N sama dengan 2, kalau n sama dengan 2, berapakah value of L? So kita boleh buatlah. Kalau nilai L mesti daripada from 0 to n minus 1. Okey, jadi kalaulah n sama dengan 2, jadi nilai L dia mesti equal to 0 dan juga equal to 1. Okey, jadi dia akan ada s orbital, dia juga akan ada p orbital. S orbital pegang 2 electrons, p orbital boleh pegang 6 elektron. Sebab apa? Sebab kita ada px, py dan juga pz. Jadi total electrons, maximum number of electrons yang boleh dipegang pada n sama dengan 2 adalah 8 electrons.
Okay, so now kita tengok kalaulah kita ada n sama dengan 3. Kalau n sama dengan 3, L dia akan jadi 0, 1 dan juga 2. Jadi akan ada s orbital, akan ada p orbital dan juga akan ada d orbital. S orbital pegang 2 elektron, p orbital pegang 6, d orbital akan pegang 10 elektron sebab d orbital kan ada 5 jenis. Okay, so total all these electrons adalah 18 electrons. So how about n sama dengan 4? Okay, untuk n sama dengan 4, berapakah value dia punya L? So berapakah dia punya maximum number of electrons? Okay, I want you to try this. Kalau you tak dapat jawapan, buka nota you. I rasa page 3 maybe. Okay, ada tunjuk kalau n sama dengan 4, berapakah number of electrons yang ada. Okay, so sekarang kita tengok yang lebih simple dan mudah. Dia bagi pada you subshell 4s. Subshellnya adalah 4s. So kalau kita nampak 4 kat depan, 4 ni mesti merujuk kepada nilai n. Jadi n-nya adalah 4. Jadi berapakah dia punya nilai L? Okay, nilai L-nya sekarang bukannya 0, 1, 2, 3 ya. Nilai L-nya sekarang adalah hanya 0. Kenapa hanya 0? Sebab soalan dah bagi pada you, subshellnya adalah S, orbitalnya adalah S. So, jika orbitalnya hanyalah S, L dia mesti nilainya adalah 0. Jadi, kalau S orbital, L-nya 0, elektronsnya hanya boleh pegang 2 elektron sahaja. So, sekarang kita tengok pada 3D. Jadi, N dia sama dengan 3. Okay, so orbital yang diberi pada U adalah d orbital sahaja. Kalaulah d orbital sahaja, L dia bersamaan dengan 2. Untuk d orbital, maksimum number elektron boleh pegang adalah 10 electrons. So kita tengok pada 2p. Okay, n yang diberi pada U adalah nilainya 2. Orbital yang diberi adalah p orbital. Kalau p orbital, L-nya nilai dia mesti 1. Berapakah number of electrons yang dipegang oleh p? Totalnya adalah 6 sebab kita ada px, py dan juga pz. Okay, so make sure you tengok betul-betul. Adakah dia bagi spesifik orbital pada U? Adakah dia bagi spesifik subshell pada U? Okay, soalan ini tak sama dengan soalan sebelum ini. Now, magnetic quantum number. Simbol untuk magnetic quantum numbers adalah M. Magnetic quantum numbers is a set of integers that determine the orientation of orbital in space. Seperti yang medium bagi tahu sebelum ini, dia nak determine orientation orbital. Maksudnya, direction of orbitals in space ataupun projection of orbital in space. So macam mana orbital kita pada dia punya in space tu lah, sama ada adakah dia duduk dekat si Y ke, dekat si X ke, dekat si Z ke. So macam mana dia punya direction, ke arah mana orbital kita project. Okay, so selalunya kalau untuk magnetic quantum numbers, nilainya adalah daripada quantum numbers. Maksudnya daripada previous angular momentum quantum numbers. Jadi nilai M bersamaan dengan negatif L to positif L. Katakanlah if L kita sama dengan 1, jadi M sama dengan negatif 1, 0 hinggalah positif 1. Kalau L kita sama dengan 2, jadi M dia bersamaan dengan negatif 2, negatif 1, 0, positif 1 sehinggalah positif 2. Okey. So kita tengok di sini, kalaulah L kita angular momentum bersamaan dengan 0, M juga akan bersamaan 0. Sebab apa? Ada ke negatif 0? Tak ada nilai negatif 0 ya. Kita tahu tadi L bukan M bersamaan dengan negatif L to positif L. Ada ke negatif 0 to positif 0? Tak ada 0 tak ada nilai negatif. So kalaulah L sama dengan 0, M pun sama dengan 0. Okay, L 0
bermaksud kepada s orbital. So macam manakah bentuk s orbital? S orbital does not point in any specific direction sebab s orbital bentuknya adalah spherical. So dia tak pointed kepada px. Dia tak pointed, dia nak mengarah ke arah mana? Ke arah px ke arah y ke arah z? Tak. Sebab dia spherical, jadi dia bentuk macam ni sahaja. Okay, dia tak point to any specific direction. Berbeza kalau L sama dengan 1. Bila L sama dengan 1, M will be negatif 1, kosong dan juga positif 1. Okey, kita tahu kalau L sama dengan 1, kita ada p orbital. P orbital pula terbahagi kepada 3 jenis, px, py dan juga pz. Jadi setiap orbital ini mempunyai magnetic quantum numbers yang tersendiri. Contohnya mungkin px ni nilai dia kosong, mungkin py nilai dia positif 1, mungkin pz nilai dia negatif 1. Okey, contoh. So, contohnya di sini, kalaulah m sedang kosong, ini korespon kepada pz orbital. Okey, so kalau pz orbital, so m dia nilai dia kosong. Kalaulah kita ada m dengan positif 1 dan negatif 1, mungkin korespon kepada px ataupun py orbital. So di sini mungkin yang ini, kalau ini adalah ini adalah px, mungkin nilainya positif 1 kat sini. M dia sama dengan positif 1. Kat py mungkin m dia sama dengan negatif 1. Okey. Pz tadi mungkin dia m dia sama dengan kosong. Okey. Jadi setiap value kosong, positif 1, negatif 1 merujuk kepada direction of the orbital kita. Okey. So kita ada untuk kalau L sama dengan 1, M ada sampai 3 jenis sebab kita ada px, py dan juga pz. Okey, contoh berikutnya adalah bila L sama dengan 2. Jadi bila L sama dengan 2, nilai M mestilah daripada negatif 2 to positif 2. Okey, jadi nilai M bersamaan dengan negatif 2, negatif 1, kosong, positif 1 dan juga positif 2. As you can see, kalaulah L sama dengan 2, ini korespon kepada d orbital. D orbital ada 5 jenis. Sebab itu nilai M pun ada 5. Okey, as you can see nilai M ada 5 kan? Negatif 2, negatif 1, kosong, positif 1 dan juga positif 2. Jadi contohnya M sama dengan kosong korespon kepada dz kuasa 2. Mungkin dz kuasa 2, mana dz kuasa 2 kat sini? M dia sama dengan kosong. Okey. Dua orbital dxz dan dyz M positif 1 dan negatif 1. Contohnya dxz M dia sama dengan positif 1. dyz mungkin M dia sama dengan negatif 1. Okey, dxy mungkin M dia sama dengan positif 2, dux kuasa 2 kuasa 2 mungkin M dia sama dengan negatif 2. So value-value nilai M ni merujuk kepada kita punya orbital. Okey, ke arah manakah orbital kita pointed ataupun directed? Lastly adalah electron spin quantum numbers. As I told you before, S ataupun spin can only have two value, which is positif setengah ataupun negatif setengah. Kalau positif setengah maksudnya ini rotate clockwise, ikut arah jam. Kalau negatif setengah maksudnya elektron kita rotate anti-clockwise, which mean lawan arah jam. Okey, so kita boleh tengok kat sini lah. Kalau you nampak arrow kat atas, maksudnya dia pointed upwards. Maksudnya sekarang elektron kita spin ikut arah jam lah, positif setengah. Kalau lah elektron kita spin anti-clockwise, jadi arrow tu akan pointed downwards. Kepala arrow separuh saja ya. Okey, kepala arrow bukan full salah. Kepala arrow-nya adalah separuh saja. That's why kita ambil sebagai setengah.
So, this is the summary untuk principal quantum numbers daripada n sama dengan 1 sampailah n sama dengan 4. Apakah value dia punya L, apakah dia punya subshell, apa dia punya magnetic quantum numbers. Magnetic quantum numbers ni M salah ni. Okey. Apakah dia punya value of electron spin, okey, berapa number orbitals dia, berapa number of electrons. Okey. Yang ini you patut study. Tengok betul-betul. Kalaulah contoh n sama dengan 1, bilangan orbitalnya hanya ada berapa? N sama dengan 1. Bilangan orbitalnya hanya ada 1 saja sebab dia hanya ada 1 s orbital lah. Tapi kalau n sama dengan 2, dia ada 2 s orbital dan juga 2 p. 2 s orbital ada sebiji, 2 p ada 3 biji. Okey, 2p korespon kepada p orbital lah. P orbital ada px, py dan juga pz. Okey, so total orbital kat sini akan jadi 4. Macam tu lah. So, I need you to study this table. So, next time I akan ajar you sketching orbital. Okay, thank you so much.